Ngunyan ngang araw, naisipan kong magrabas. O, ayan, kaya nagpapagwapo man ako, tiga-ayos ko ang sadiri ko. Nagpapagwapo ang dating gwapo. Ayan o, cute na cute talaga ako sa sadiri ko. Esas, Maria Joseph, garong artista. Paglawas ko nga, naidig sa lawas namin, ay sos na mauranon, ay napagkade malas man ho. Paano man okay ni makarabas kung siring kayo ang panahon? Medyo na-disappoint talaga ako sa part na ini. Oh. Muya ko talaga magrabas. Nagagatol na ang buhok ko sa bites. Muya ako magbalag-balag. Okay, nagluwas ako digde. Igriparo ko kung pwede maglakaw-lakaw. Iglikay-likay ako sana dyan sa uran. Pero dahil talaga kaya, kaya nagbalik na sana ako. Tapos, nahiling ko digdi so payong kang kataning me. Kuuhon ko kuta, kaso dahil na lang, taba ka madumog. Halaton ko, nasa nang maghoraw ang oran na ini. Ta medyo nagloya naman. Baka lamang makadiretso ako sa pagrabas. Grabe na talaga ang gatol kambo ne ko sa bitis ho. Makauya ka mon daw kung kasoreng ka man nakaisip magrabas. Saka man maurano. Kang kakahalat ko nga ni na maghuraw, iuyaman na ako, naboboring na ako. O, kaya napagdesisyonan kan sa diri ko na dahil na sana magrabas. Aba kasi kunon o kalinturahon pa ang uranhan dahil sa kuya. At iyan ang istorya kung paano naraot ang aldaw ko. Kamo, kumusta ang aldaw nindaw?